Nā, kia aruaru tonu tātou i ngā kōrero mō ngā kura e whakahouhia ana, ka whakahouhia rānei. Kei te tatari tonu te kura o Ōmāhu i Te Matau-a-Māui kia whakatūria anō te kura i raru nui nei i a Huripari Gabriel. Hei tā te tumuaki, nā te kore o te tāhuhu e ū ki āna oati ki te kura me te tapahitanga a te kāwanatanga i ētahi pūtea tautoko, kua tino tōmuri te whakatūtanga mai o ētahi akomanga hou. Ā, wai ka hua, wai ka mōhio, hei āhea rawa taua mahi tīmata ai. Mea nei te pūrongo a Moana Makapeluli. Moe ana te kōti i ngā tamariki koa ki te kura o Omahu. He rerekē ki te tangi he kotahi tau ki muri i patua kinotia te hapori nei. Ko te wairua o tērā, kei te noho tonu ki runga i a tātou. Ko Māhu tētahi wāhi i patua kino e te huripari, ka patu ko ngā kāinga, te urupā, me te kura anō hoki. Kei te kitea, i toromitia kinotia te wai i te kura nei. Kotahi noa iho te whare nei e tū nei. I hūnuku te kura ki kura kē ki Pāharakeke. I te wā i reira, i noho āmaimai, i noho mataku, i noho Pouri anō mātou. Koinei noa te akomanga e tū taratahi ana. Kei te manako nui rātou hei te mutunga tau ka whai akomanga hou rātou. We have been promised a few things and some of those promises haven't been given due to financial cuts within the government which has been disappointing for our hapori. Heoi, he kotahi tau nō muri mai, ā, kua hoki mai anō rātou ki te kāinga. I tēnei wā, pai rawa atu. Ināianei kua huri, kua huri te, te wā mō mātou. Our community, our kura, our whānau, so resilient um to being able to come back to their whenua with, with very little um but it was a goal of our kura to get back to um Omahu to be on our whenua. Me ngā manako ka aro mai te kāwanatanga. Ki a au nei, kai te mana tonu te kupu. He hapori e whakapeto ngoi ana mō ngā tamariki mokopuna o te rohe. Our board of trustees and our planning group have worked really hard to get what we're needing for our future. I tīmata mātou i te tau nei, āhua 20, kua piki nama ināianei, tata ki te 40. Ā, nā reira, i, i roto i a au me aku whakaaro, koina te whakarauoratanga. Kia hoki mai ngā reo koakoa ki te kura o Omahu. Moana Makapelu Lee, Te Karere.